Allah kepada tiga golongan. Wa hubbi, dan saya lebih cinta lagi, li salasin asad. Jadi, ibu bapak-bapak, manusia nan nongkrong di muka bumi, indak disabuik namo, dibilang gala, ado nan sakadar disayangi Allah, ado nan sangaik disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruih piliah-mamiliah awak malam kini, mamak jo apak-apak, ma nan katuju dek awak? Sakadar sayang tu nan lah ka awak atau sangaik sayang? Sangaik sayang. Ah, sangaik sayang. Kasiah tatuntuang, sayang talampau. Ah, sangaik cinta kasih Allah. Iko yang kito inginkan. Mari kito caliak ciek-ciek, mamak jo apak-apak. Nan kecek Allah, Ambo cinto kapado tigo golongan, dan Ambo labiah cinto lagi, yaitunyo kapado tigo golongan. Jadi, kajawab anam malam kini nyo, Pak. Kalau patang ko 10. Kini anam, ndak salamo patang dah doh. Pokoknyo ditamaik-an, kok pilo ka tamaiknyo lah. Iyo, Bu? Indak bangih, Bu, ka ambo? Kok parangai ibu tabaco ko, Pak? Kalera biaso di itu mah. Tiok kamari awak jadi disasak. Disasak jo. Ayo. Yang partamo, nan kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana ahabbu li sakhi." Baso awaknyo, ambo sayang, ambo cinto, ambo kasiah, nan kato Allah, kabake urang nan dermawan. Urang nan suko basidakah, peduli jo lingkungan. Pitih banyak, arato sambuah, tapi nyo rajin basidakah. Jadi, urang nan rajin basidakah atau urang dermawan, mempunyai kepekaan sosial, iko disayangi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alai ado ibu-ibu jo apak-apak malam kini nan punyoi sifat dermawan? Lai, yo ndak? Sangaik dermawan. Baru jalan jo ka tidiang, baru lah maonjak-onjak pitih dalam saku. Ha, ko tando dermawan ko. Alun ka manga pangurus manjalan ka tidiang lo, abang mawak mamak jo apak-apak. Cuman kadang-kadang kadok kawaknyo. Karuak nan partamo tu telo ka tasirah. Wah, gadang lah ko. Jual lo goyang nan bali isuak pagi. Aduh, lamo murah, ha. Derang lah baliak, erang nan kaduo mak tangkuik kateh 50.000. Wah, gadang juo tu. Akia balai puruak dek ka puruak, mak. Elo nan tarakhir tangkuik kateh 2.000. Ha, ko je. Jadi, ibu bapak, jan dianggap remeh kateh 2.000 tu. Kateh 2.000 jo kateh 100.000 tu, Pak, kalau nyo batamu, basuo nyo, inyo bacarito-carito. Ah, nan kato kateh 100.000. Wah, den nilai den gadang dia. Ya, den ko diondokan di luak samang den. Dalam dompet. Bamasuak lo ka dalam almari. Kalau ka pasa tu biliak dompet khusus tu. Alun nan kali bangga, nan kecek 2.000. Ha, den ko ndak istimewa na tampek den diang. Kalau ka rumah sajik, den paliang kadok masuak. Ndak sakadar masuak den doh diang, kecek kateh 2.000. Ha, walaupun nilai den 2.000 rupiah, tapi seringkali masuak kotak. Ha. Ma nan acok kateh 1.000, kateh 100.000 pado kateh 2.000 masuak kotak? Ma, jujur juo deh, Ibu. Malam kini, ma nan banyak kateh 100.000 pado kateh 2.000 masuak kotak? Ah, banyak kateh 2.000. Jadi, Ibu bapak-bapak, nan sabananyo, kalau kito ranung-ranungi, sadakah tu nan kito berikan ka kotak tu lah nan ka untuak awak. Tingga di saku awak, Allahu a'lam. Antah cucu beko nan ka maelo, antah tetangga beko nan ka maambiak, antah urang maliang masuak rumah awak, antah si jago merah beko nan ka mamakan mah, ndak jaleh dek awak. Ah, nan sagalo masuak kotak itu nan ka untuak awak tu mah. Cuman baa, urang ko kan banyak nan pilik kaji balapia. Yo ndak? Kalau urang pilik, kecek Nabi, "Al-bakhilu la tadkhulul jannata walau kana zahuda." Artinya, tidak masuk surga orang Patang, pagi, siang jo malam, akiraiknyo pangananyo. Baa ndak ka musajik, baa nyo ndak ka mambaco Al-Quran, baa ndak sumbayang barjamaah, pangananyo akiraik dunia ko indak dek e doh. Tapi nyo mempunyai sifat bakhil, nan kecek Nabi ndak masuak sarugo urang pilik doh. Yo, Mak. Do nan bagala Sutan Rajo Wahid. Ari ujan, payuang bakapik. Inyo tarageh kureta angin bairik. Bini barampek, lalok di musajik. Alah, kalau ka basidakah, si saku bajai. Ah, ko ah. Jadi, bah, Allah cinta kasih kepada orang yang mempunyai jiwa dermawan. Wa hubbi, kata Allah, dan saya lebih cinta lagi, kata Allah, lil fakiri sakhi, ambo sangaik sayang kapado urang miskin nan rajin basidakah. Urang bansaik nan mampunyoi sifat dermawan, ako nan sangaik disayangi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kalau urang kayo rajin basadakah, mak, tu lah biaso jo tu nyo. Yo ndak? Deh, si anu tu yo bana rajin basidakah. Surau dibuek, musajik dibangun, anak yatim disantuni, urang bansaik disejahterakan. Dima-dima bantuannyo datang, au sahonyo apak tu. Kabanyo nyo punyo Pertamina ampek. Nyo juragan batu baru di Sawahlunto. Oh iyo, iyo tu nyo. Urang kayo rajin basadakah tu hal lah biaso tu, mama jo papa. Iyo ndak? Iyo, Bu? Bu, Bu? Tokonyo anam di Padang Panjang. Toko ameh ado lo duo. Taranganyo basadakah 10 juta. Tu lah biaso je tu, cuma ndak luar biasa gitu. Tapi apa yang luar biasa, siapa yang sangat dicintai oleh Allah adalah seorang miskin yang tangannyo di bawah manampuang minta diisi. Dalam kemiskinan, dalam kepakirannyo, nyo mempunyai jiwa dermawan lo. Nyo mampu lo bersedekah, mamak jo apak-apak, bukan sekadar manarimo jo bakapanjangan. Kadang-kadang kan do jo tangan ko suko di bawah, di bawah bakapanjangan. Bilo masonyo tangan di bawah pindah ka ateh, jadi pihak yang mambari. Gilo manarimo, ndak namuah mambari bakapanjangan. Mangko urang miskin yang rajin bersedekah, ikolah yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Taranga dek awak, dek si anu, si anu tu basadakah ka musajik 10 karuang simen. Ah, karajonyo. Nyo maojek nampak di dennyo. Ah, ko nan luar biasa. Tukang ojek mampu lo basidakah 10 karuang simen. Ko nan luar biasa. Apolagi kini. Dek corona kini, tukang ojek iyo lah mamana, Pak. Ni Honda nak uliah duo. Ha, caro dah. Awak ka mangkuik urang, awak. Ojek, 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 ojek. Samantaro nak uliah baduo tu Honda. Ya Allah, ya Tuhan, dek corona, Mak, banyak urang nan sansaro. Buya kanai, tuanku dipupuah, eh. Pak Haji ndak tantu Pak Haji kirinyo tu. Sagalo macam, Mak, tasingik kaniang dek virus corona ko. Jadi, ikolah ibu bapak, virus corona ko memang makhluk Allah yang paling kecil. Barang ineknyo pabuk dicaliak jo mato talanjang ndak nampak ka keteknyo doh. Tapi mampunyo manguncang dunia, mamak jo apak-apak. Bara dunia yang diguncang dek virus corona ko, yaitunyo 205 negara di permukaan bumi ko, diterjang dek virus corona ko, mamak jo apak-apak. Sagalo macam usaho manusia kini, ibu apak-apak, merosot, ado nan batutuik bagai. Ah, sabananyo, ibu apak-apak, Allah memperlihatkan kebesaran-Nyo kapado manusia. Jan manusia ko angku jo, jan manusia ko sombong jo. Ah, kuah, sangenek bala tentara den agiah kalian nyo, ha, kalangkak buik kalian je. Sainggo ka Jumaik kena takao. Ha, di kampuang ambo tu. Hari Jumaik batutuik lo musajik. Nyo amak-amak jo apak-apak buliah maninggaan solat Jumat tu, memang ado diperbolehkan dalam fikih. Bilo masonyo Jumaik ko buliah awak tinggalkan, amak-amak jo apak-apak, katiko ado halangan yang marintang. Atau umpamonyo dek darurat namonyo. Kalau salagi alun bantuak itu, alun buliah awak maninggakan Jumaik lai doh. Dalam hadis ambo baco, "Man tarakal juma'atan," sia urang yang maninggakan Jumaik tigo kali baturuik-turuik. Jumaik tadi, Jumaik ka muko, Jumaik ciek lai, tigo kali baturuik-turuik sumbayang Jumaik ko ditinggakan bagi bapak-bapak atau kaum laki-laki, mangko nan kato Nabi Muhammad, mangko tanggalah imannyo dalam dirinyo, laksana daun kayu nan gugua dari tampuaknyo. Tangga iman awak mah. Kalau lah tangga iman awak, ko labi main ko ibu-ibu bapak-bapak. Apobilo iman tangga, narako jahanam mananti kito. Nyampang ko mati awak, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah, nan punyo datang manjapuik, mananam datang mancabuik. Di saat kito mahembuskan napas yang terakhir, tangga iman awak, ndak iman nan kito bawa ka kampuang akhirat, ibu-ibu, bapak-bapak, mangko narako jahanam lah tampek kito nan kecek Nabi. Ah, mangkonyo hati-hatilah, apak-apak ambo. Sumbayang Jumaik kalau memang darurat bana, iyo buliah awak maningga. Nah, contohnyo, umpamonyo di Musajik Taufik ko, Pak, Bu. Ha, duo harimau tu baikua dalam ko. Ha. Baru galuik harimau di musajik. Ha. Ditembak ndak bisa, dipangan. Wah, baku ampeh di musajik. Jumaik. Ha, tu nak bawa nak ka Jumaik tu. Oi, jan pai ka Jumaik ka itu, batu, harimau sadang bakacamuak dalam musajik. Ha, awak dek iyo kuaik iman mah, oh, mati kecek tu nah lah mati je nyo. Ha, tu ndak mulo pakai tu, Pak. Kok mati kecek tu nah lah mati je tu nyo. Ha, harimau lah, yo, ngango dalam musajik masuak. Ari guluang, ha. Ayo mati je sudah, ni. Ha, jadi, baa tu sisio utang tumbuah namonyo. Awak ko wajib mamaliharo diri. Samo urang kanai gampo, Pak, Bu. Urang kanai gampo tu ndak ado nan mati kanai gampo tu. Dia ado tadanga lah, Mamak. Dia urang mati wakatu gampo. Diimpok tonggak, ditapuang batu. Oh, ayo gampo je, kiam sajo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Brrr. Mati-mati je kan. Ah, tu nak muat tu, Pak. La ilaha illallah. La, ditapuang ni batu, ayo mati kesudahannyo. Hanyo banyo. Ketiko darurat yang model tu, awak wajib menyelamatkan diri. Kok dalam bazikir, awak tinggaan zikir awak dulu. Kok dalam beribadah, awak putiahan ibadah awak, beko bisa disambuang baliak. Cari lokasi yang bisa badan awak salamaik, itu wajib hukumnyo dalam agamo. Ah, kok ndak, dek talampau yo tauhid tinggi kapado Allah, lo mak kok mati kecek tu nah lah, mati je namo pasang tu. Ha, banyo, ado, oh, masonyo awak ko nan ka batahan, ado nan kito ka manyalamaikkan diri. Ah, jadi darurat namonyo, Mamak, kok bantuak itu di musajik ko, ah, tu iyo ndak buliah awak mandirikan Jumaik. Ah, tu harimau mangamuak tigo dalam musajik. Atau dalam kini, Mamak jo apak-apak, virus corona namonyo. Covid-19 namonyo, nah. Ah, itu kalau di zona merah atau di daerah awak ko memang ado yang kanai warga awak ko sorang negatif kanai virus corona ko, setelah dipareso, dicek darahnyo, dicek suhu tubuahnyo, oh, ternyata ibu apak memang negatif, oh, positifnyo virus corona. Ah, itu nah baa tu. Sebab penyebaran virus corona ko nan ditakuti di urang. Hanyo nak nampak doh, Mak, dicaliak, ditakakun nak nampak doh. Kok harimau nan bisa wailaan lari ka bukik lai. Bisa mondok lah umah lai. Nan virus corona ko ndak bisa dicaliak. Antah di ma nyo ka masuak ka tubuah awak, ndak jaleh doh, ah, doh. Bahkan Mamak bekas dipacik di urang, takakun urang nan kanai virus corona tu, ah. Tapacik lo lah awak, pindah lo ka awak. Ah, bara babahayo tu, Mamak. Basin urang nan kanai virus corona, fuah, baribu kalua, Mamak, manyebarnyo tu. Amuah kanai gak salapan, gak 15 ge urang dinyo. Ah, mangkonyo pemerintah itu imbauannyo, kalau memang di zona merah, awak buliah indak melaksanakan solat berjamaah atau sumbayang Jumaik. Tapi kalau di lokasi awak ko kan aman, urang lain ndak ado yang datang kamari ni. Awak warga setempatnyo, atu mangalah lah musajik ka ditutuik awak, mangalah Jumaik ndak didirikan di kito, ako lah banyak kanainyo di ibu bapak-bapak. Padahal, siko alhamdulillah, tadanga informasi di ambo sajak bulan puaso masuak sampai detik kini masih malaksanakan solat tarawih. Ko yo ampu bagerek bana. Tapi lain ado lai, mancuru. Hah, mancuru, Pak. Mancuru. Talok lah rumah ni lai. Ai, ko Jumaik, alah sanang lo ati, salamo ko urang ko ndak jo Jumaik doh. Iyo, salamo ko ndak jo Jumaik doh. Ha, tu ado Jumaik, virus corona. Virus corona, lah masalah. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, mari kito babaliak ka pokok kaji baliak. Jadi, Allah sangaik sayang kepada orang miskin yang rajin bersedekah. Orang kaya yang rajin bersedekah itu biasa-biasa saja, hanyo sekedar dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kalau ada orang-orang miskin yang mempunyai jiwa dermawan, iko yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ibu, muara lai. Muduo lai. Yang nomor